Niño Mix TV. Sonido combo con sabor a selva tropical. Damas y caballeros, muy buenas noches. Estamos al aire. Señal activada. La música del combo. Hoy en casa, Colonia Miravalle. Estamos en casa. Como dicen ya. Queremos agradecer a toda la gente que hoy nos acompaña. Vemos a gente conocida, caras conocidas, gente que encontramos en el Face, compañeros, colegas, gente del medio, amistades, amigos de muchos años, a unos grandes personajes que hoy nos acompaña, un gustazo. Hoy nos acompaña el ingeniero, mi compadre el Dulcerito Moderno, mi compadre el Niño Mix, la gente de Sonido Elegante, la música de mi compadre, el famoso Coqui, desde Producciones Pegaso, la gente de Imperio Colombiano, mi compadre el Chupiro y su corte de honor. Saludos a los monjes y monjes junior. Todo listo ya. Sonido combo con sabor a selva tropical. Ya. Estamos al aire. Ya lo hicimos en Toluca, Texcoco, Iztacalco, Ayotla y todo el estado de México. Hoy estamos en casa. El sonido llamado El Combo, con sabor a selva tropical hoy. Te lo hizo ya. Y bueno, pues hoy estamos al aire, damas y caballeros. Buenísimas noches, a respetable que hoy ya nos acompaña. A la gente que ya más o menos terminó de ocupar la mesa puede ir haciendo pista, porque hay mucha gente que quiere bailar en esa noche. Así es que vamos a darle comienzo, damas y caballeros. Bailan los negros, la luna mira el sueño de Bembelecoa. El tambor mayor repita, ya la ceremonia va a empezar. Esta noche madre rumba, un nuevo rumbero parirá. Nacerá un mulato con manos divinas, una nueva historia, tambor que va. Vamos a iniciar con uno de los temas que queremos enviárselo a mi compadre al famoso Niño Mix, que hoy está presente con nosotros en esta noche esencial. Vamos a iniciar con uno de los temas sabrosos. Estamos proyectando bastante fuerte en el internet. Uno de los temas que hicimos en Toluca, a la gente le ha gustado bastante cómo lo hemos trabajado. A la gente del estado, mi compadre el famoso emisario, que la gente que hoy está acompañando a través de las redes sociales, en vivo a través de la transmisión en esta noche. Aquí iniciamos. Vamos a comenzar con una cumbia sabrosa, mi compadre el famoso Chupiro. Hoy, aquí iniciamos a mi compadre Charlie. Esta noche, Charlie. Llegaron los numeritos, todos los canelosos y canelosas. ¿Cómo dice? Las calles de mi pueblo son
Vaya para mi compadre Geras, todos los candelosos. Aquí comenzamos. Imperio Colombiano. Aquí iniciamos Niño Mix. Vaya para el famoso Sardo. Toda la banda de San Miguel de Tongo. ¡Uy! Hoy nos acompaña el famoso Macaco. Vaya para toda la banda de Lomas de la Estancia. Esta noche. Échale Macaco. Es el ingeniero Sardo. Hoy. Esta noche los candelosos. Toda la banda de San Miguel de Tongo. Vaya para toda la banda de la Cruz. Esta noche. Imperio Colombiano. Hoy. Un año nuevo viene y el otro se va, llevándose ilusiones que no volverán. Un año nuevo viene. ¿Dónde está el ingeniero Alfonso? Alfonso López. Ponchito. Noche de paz, noche de amor. Llevamos de la mano los amantes van. Noche de paz, noche de amor. Llevamos de la mano los amantes. Estamos iniciando esta noche. Está vacía, Hoy. vida está vacía, Ese mi compadre el Pokémon. está vacía. Toda la bandota de Miravalle. La banda de la Ruta 74. Mi vida está vacía. Sonido Combo Combo. ¿Dónde está? ¿Dónde está? Sonido Combo. Es el Imperio Colombiano. ¿Dónde está? ¿Dónde está? La niña ilusionada que alegró, Es el Niño Mix. que alegró mi corazón. Hoy. Ignacio Montoya, la Pantera, Esa es la señorita Carolina. sube. Para Vanessa. Esta noche. Ahí están las cámaras del Niño Mix. Niño TV. Año nuevo Mi compadre. y el otro se va, llevándose ilusiones que no. Aquí iniciamos, niñito. Año nuevo viene y el otro se va, llevándose Sonido Combo. ilusiones que no volverán. Noche de paz, noche de amor. Ya está bailando mi compadre el Sardo. La selva tropical. Noche de paz, noche de amor. Sonido Combo. Llevados de la mano los amantes van. Está vacía, mi vida está vacía. Está vacía, mi vida sin tu amor. Está vacía, mi vida está vacía. Sonido Está Combo. vacía, mi vida sin tu amor. ¿Cómo dice? ¿Cómo dice? ¿Dónde está? Sonido Combo. ¿Dónde está? La niña ilusionada que alegró mi corazón. ¿Dónde está? ¿Dónde está? La niña Ahí está mi compadre el Macaco. El Chupiro. Hoy. ¿En dónde están las cumbias? El Congo. Esta noche. Hoy pinche Coquimoto. Y es famoso el Coqui. Desde Producciones Pegaso. El famoso Coquimoto. Ahí está la gente de Sonido Robots. Esta noche Sonido Robot. De mi compadre el famoso Slash. Mi paisano de Miravalle.
El sonido llamado Robot. Está vacía, mi vida está vacía. Está vacía, mi vida sin tu amor. Está vacía, mi vida está vacía. Está vacía, mi vida sin tu amor. Noche de paz, noche de amor. Ahí está mi canal El Macaco. Esta noche, la gente del pueblo de Santiago y las cámaras de el famoso Niño TV. Sonido combo. La grabación que nos dijo hoy para iniciar nuestra segunda participación. Niño Mix.